олохтоохторо социальнай контрагынан сыл ахсын табыгастаахтык туһаналлар. Күн бүгүн 156 квота көрүллүбүтүттэн 102 киһи социальнай контракт ылан илии баттаспыт. Ордук улуус олохтоохторо бэйэ дьыалатын тэриниигэ контракт түһэрсэллэр диэн социальнай харалта управлениетын сүрүннүүр специалиһа кэпсиир. Былырыын 46 киһи социальнай контракт түһэрсибит буоллаҕына, быйыл 67 киһи түһэрсиэхтээх бэйэ дьыалатын тэриниигэ. Быйыл 21 киһи бэйэ дьыалатын тэриниигэ социальнай контракт түһэристэ, онтукабытыттан 10 киһи самозанятайга налоговай сулууспаҕа регистрацияланнылар. Урукку сылларга социальнай контракт үс хайысханан үлэлии турбут эбит буоллаҕына, быйылгыттан төрдүс хайысханан үлэ көрдөөһүнэ киирбит. Ньурба куорат олохтооҕо түөрт оҕолоох ыал аҕата Семен Ксенофонтов бу саҥа хайысханан социальнай контракт туһанан, Накыыҥҥа үлэҕэ киирэн үөрүүтэ үгүс. Былырыын центр занятости туохха учуокка турбутум уонна ол нөҥүө үөрэнэн бу Белаз массыынаҕа Белаз массыынаны ыытарга үөрэттилэр. Онно практикабын онно Накыыҥҥа ааспытым. Онтон бу биир ый буолан бараннар бу үлэҕэ ыҥырдылар Накыыҥҥа. Ону үлэлии бараары сылдьабын. Бэйэ дьыалатын тэринэр дьон ахсаана Ньурба улууһугар сылтан сыл үксүү турар. Быйыл Октябрьскай нэһилиэк олохтооҕо идэтинэн баһаарынай сулууспа диспетчерэ Наталья Кононова 250 тыһыынча сууммаҕа социальнай контракт баттаһан, көрүллүбүт харчытын сөпкө туһанан саҥа витриннай холодильник, морозильник, планетарнай миксердар уонна пищевой принтеры ылыммыт. Урут бу пищевой принтерыга дьоҥҥо таһааттарар этим. Билигин бэйэбэр баар буолан абырана сылдьабын. Бу социальный контракт баара диэн наһаа үчүгэй эбит. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ эбии дохуот киллэрэргэ наһаа наада дии саныыбын. Бэйэ дьыалатын тэриниигэ араас хайысханы дьон туһанар. Кэнники кэмҥэ хаартыскаҕа түһэрии эмиэ биир сөптөөх дьарыкка кубулуйда. Эдэр ийэ Мария Егорова идэтинэн экономист эрдэ бааҥҥа үлэлээбит. Уруккуттан ыра гыммыт баҕатын толорон, былырыын социальнай контракт түһэрсэн, профессиональнай оборудование ылынан фотостудия тэриммит. Саҥа төрөөбүт оҕолору түһэрииттэн саҕалаан билигин биирдиилээн да, дьиэ кэргэттэри да айылҕаҕа, пааркаҕа фотосессиялыыр. Хаамай өһөбүлүүрүм миэнэ туох оформлениетын оҥорорбун интириэһиргиибин эрдэттэн толкуйдуубун барытын. Уонна дизайннырбын өбүлүүбүн сөп. Один фон түһэрбэппин. Реквизиттардаах түһэрим. Бу курдук Ньурба улууһугар социальнай контрагы сөпкө туһанан дьиэ кэргэн дохуотун үрдэтэр дьон ахсаана сылтан сыл элбээн иһэр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.